Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Masapul ka di pa'y amang ikarga ka iti prosperity bowl karmay na nakaw. Ay nawaw, wen ananang pampaswerte dayta. Siya pa'y adaw ti inkargam akwarta nakaw. Kat, kastamot at talaga ti prosperity ball ama ko nanang. Kasano nga ay no paginteresan ti sabali at tao, kat umay datakawan. Ay nawaw, saan ama pasamak dayta nanang? Ngamin, addaak met amang bantay. Sige, aglisi kayo man kitdi. Tapitsure man ti prosperity ball tayo. Una, tapno addamet ti ipost ko iti Facebook nanang. Anya, masapul pa'y aya nga imay dame. Wen ananang, tapno makita dagiti FB friends ko, ti prosperity ball tayo. Sayang matibanog ko anang aramid no kwa. Nakita timpos mo idikal man, manang Carmen. Lawlawagam ano anya a post ko. Taado mati impose ko iti Facebook account ko iti kalman, bakla. Tahingay prosperity ball yun. Nakita kat ay no. Ado ti sagsasangaribo na. Ay nawaw, kas na talaga bakla. Da kayo nga'y, ada ka di mat prosperity bolyo. Awang kwartami. Saan mat amabalin a papel ti maikarga? Ay katrugyam nga minun ati agurnong, trabaho ka at trabaho, ngam awan mo't ti pakakitaan. Adamot gayam kwarta ni Mari Carmen. Kasano anamo am nga adda kwarta na, Gloria, bakit? Nakitak ti in-post na iti Facebook iti kalman lakay. Anyat inpos na ya? Prosperity bowl da ah. Ado ti sagsasangaribo si ka. Ay nawaw. Ti kunana kanyak idinapanak nagsingir ka awang kwarta na. Tada na patag anang usaran na. Day tangarod kat. Awan ko na nga madumat tinakitak asag sa sangaribo. Ay, agul-ulbod day di ako marima. Mapanak to man, ijayan dahin ton malam. Wait, padasa masingirin. Ipakaawat mo kan kuana, akasapulan tayo mati kwarta. Hello, sa dino ti papa na, manang Gloria? Mapanak itayan ni kasinsin mo, ni Carmen. Anyang iti masapol mo iti kasinsin ko, ah? Mapangkusingiran iti utang na kanyak. Naglukon da dya kasinsin mo? Kunanang awan kwarta na. Ngam addamat in-post na a prosperity bowl anapunno iti kwarta. No kasta? Saan pa nakabayad ni manang Carmen iti utang na, manang Gloria? Saan at agpatangkan mat? Tunggal singirak, ibaga nang awan kwarta na. Ay, mabaruan man ang ti kalendaryo ngam di pa'y nakabayad ti utang na kengka. Ay, ingkayon iti ayan damanang. Adu kat tinakitak a kwarta na iti prosperity ball na iti balayda. Anya ti masapul mo, Mari Gloria? Inmayak ta umay kusingiran ti bayad ti utang mo, Mari Carmen. Anya, kat no imbagak mat iti asawam nga awan pa'y ti kwartak, Mare. Awan pa'y ti maitid ko. Anya? No adda kwartak, di nagbayad ak kuman. Saan asyak ti kasta-kasta Mari Carmen? Nakitak ti in-post mo a prosperity bowl. Nagadumot gayam ti kwartam. Ay nawaw, di mo ibaga nga uray ti prosperity ball ko. Kat paginteresa, Mari Gloria. Ay na Mari Carmen, masukatan man ti kalendaryo ngam di mo pa'y mo't binayadan ti utang mo. Makauray ka kadimit, Mari Gloria. Agbayad akto kunak lang arudan. Kat kaano ngay nga rod?
Ay na Carmen, uray manupay a prosperity bowl ti i-display no di mo matamo ti agbayad ito utang mo, di kanto umasenso mare. Ay nawaw, di kay mat makaaw-awat nanang. Saan ka di nga imbagak kada kayaw, anapatag da ito a prosperity bowl, tapno agswerte tayo mat. Amaw manakaw. Hustaw, tinaibaga ti kumarim itay. Uray mano a prosperity bowl ti i-display dita. No di mo amo ti agbayad iti utang mau. Talaga di ka umasinsaw. Adamot dagiti umasinsaw, ngam apagbiit laang. Mangrugi kayo man ako na nanang. Sana dakas ti umutang anak ko. Ngam, amom kumamot at agbayad. Katwan mat nanang, makauray dalaang tawan pa'y ngarod kwartak ita. Maan ano nga main no ibayad mo laangan kadakwada ti kwarta nga inkargam iti prosperity bawla nakaw. Ay, sana mabalin nanang. Ay, agpatangken ka man ako na akong Carmen anak ko. Ay na, talaga mabuisitak iti dayta Mari Carmen Rodrigo. Apayan niya't imbaga naman ay. Awan kano ti kwartana, kundi tay kano pag-interesan ti prosperity bowl na. Ay nawaw. Talagang agpatangken dahi siya kumarim ah. Di na matamo ti makarik na. Huh? Apay ngamin na pinautangan pa'y laang. Wen ata agro nga abmet, idi maimutang. Kasapulan na kano ti kwarta. Itatada tayo mati agkasapulan. Agpatangkan kit din, ay nawaw. Oray mano a prosperity bowl ti display na. No di namit amo ti agbayad iti utang na. Aw, awandat ammo kaon. Kastamot lang tinaybagakin kwa na lakay. Awan lat tamot. Oy, bakla. Itay pa'y aming mingmingam ti prosperity bowl me. Di mo ibaga pag interesang matan. Ay nawaw, grabe ka met nga agsasaong. Sapay sagsa sa nga ributing kargak. Anyat pa kung kunam kanyak aya, agtatakaw. Anya ngay tamok. Nang runa pa'y katawan ti prosperity bowl yo. Ha? Di mo padpadasan at akawan day ta, Jake. Adda CCTV me. Ay nawaw, sana kang agtatakawan niya. Sa maysa, uray awan ti prosperity ball mi iji balay. Agbaro atawan kami met nga awan utang mi. Uray marigrigat kami, tinapatag, awan dakil nga utang mi. Anya? Siyak ka di ti paspasagidam bakla. Adakan ka ano napasagidan ka, manang Carmen? Pumanaw ka man dito si ka, Jake. Payakas dyan ti kasinsin ko, Auntie Dolores. Nagsakit ti panagsasauna. Agasem man, takas dyan kiti ti imbaga na itay. Ming-ming-mingak lang mati prosperity bolyo. Saan ko mat atakawan? Ay nawaw, kasta talaga ti kasinsin mo, Jake. Idi siyak tinagsao, kat napasagidan. Ay na, agungot ki din. Kasano, kat di namot kayat ti makorektar. Ipilit na ahusto, tar aramidan na. Ay, kasta ti madlaw ko iti kasinsin ko, Auntie. Ay, gayam. Imay ka din nagsinger ni Manang Gloria dito ay. Nasalaw ko ngamin iti dalan, idi na minsan nga aldaw. Wan, imay, ngamawan mo't inted ni manang mo akarmay. Ha? Apay ngay? Ay, katanya ngay, agpatangkan man na. Nalpasan ti baro atawan. Ay niya ngay ti planom, karmay na nakaw. Umakarak iti pagtrabahwak nanang. Nay, apay ngay. Kasanumat ngamin, makapasuron dagiti katrabahwak ang nakautangak. Inaldaw dalaangan ngagsingsingir. Ay, nawaw. Bayadam ngamin tapno saan nga isupay pampanunutam. Pangalaak nga rod iti pagbayad ko ngay nanang. Ay, nawaw. Utang mo dayta, anak ko. Rumbang laeng ngagbayad ka. Ay na, makitan to, nanang. Kurang mati sweldok ngay bayad ko. Ano sanda pa'y laeng ati aguray. Anya?
na yan abiyag. Nay, apay ang Carmine na nakaw. Ay, sa anak anaalay ti trabaho ngay naplayak nanang. Anya, Adamat prosperity bol tayo idi New Year. Ngamapay ngay, di mat agswerte da tao. ay nawaw. Daytan, tibagbagan ni kumarim a Carmine anak ko. Uuray mano a prosperity ball ti display. No di mo amo ti agbayad iti utang mau. Di kag progreso. Aywan ngagpaiso. Mabiit man laang takasaritak day ta Gloria. Naa, kita di ka manan makiapa iti kumarim. At dala kayat ko sa ludsuden kan kwa na nanang. Si kalangaruden ti saan ang nakabayad iti utang mo. Si kapay ti kasta. Nay, nimot Mari Carmen ti sumungad. Gloria, bakit? Nay, wanyag paisaw. Ay nawaw. Ang mga nuumay agbayad iti utang na. Naimbaglang ang nakalagip. No may agbayad, mayat no ngay saan? Ay, kita ti lang ana. Nay, Awan mo't yamok ang nagapaan may lakay. Mari Gloria, rumor ka dita. Na, Sudaitan, rumwar kan. Kasaritam. naimbagman ta nakalagip ka, Mari Carmen? Agpudno ka man kanyak, Mare. Siguro, adda ritual ngar aramidam anya. Iso asa anak meten nga agswerte. Anya? Malagip ko kat tinaibagam may papan iti prosperity bulme. Idi na minsan anapan ka iti balay. Ay nawaw, Mari Carmen. Basol ko ayan, wag malmalas ka, Mare. Anya nga iti amok. Ang mga no addamat ritual nga aramidam tapno sa anak nga agswerte. Iso asaanan nga epektibo ti prosperity bul ko idi New Year. Ay nawaw, bakbakitan kan nga makastapay lang ti panunot mo? Wan, dakkel ti utang mo kada kami, ngam saan kami adakos, Mare. Di ka man agpabasol akas ta, Mari Carmen? Anya ti imbaga ni kumare. Binayadan na, ti utang na. Saan? Ay, nawaw. Masurunak. Ibaga nakit din nga da ritual nga aramidak, iso nga saan nga agsuswerte. Anya? Inuubing magam ti panunot da dya kumare. Ay na, talaga ang maibusan ti pasinsyak iti day ta Mari Carmen lakay. Sapay, dakkel mo ti utang na kadata. No saan pa'y nga agbayad, talagang ay darom ko. Saan asyak ti padpadasan na? No syak ti mapunuan ay ipanaknak ko kadakwada nga adda ti mabalod gapo iti utang na lakay. Embrace ang makiapa ka. Makisarita ka kit di anasaya at kadakwada, Carmine na nakaw. Ay nawang, saan na pulos nanang? Na, sana nasaya at tikasta anak ko. Isuda ti makagapo, no apay nga agmalmalasak ita nanang. Isuda ti makagapo, no apay asaan nga effective ti prosperity ball ko. Tagpabasol ka pa'y laang anak ko. Di ka di mabutang no pa'y balod na ka ti kumaray. Ay nananang, awan ti pakadanagan nyo, taawan pa'y tinaibalod, gapo iti utang. Anya, ay isugayam anaturad ka, takasta ti kapanunutam. Ngam ka mali ka, Carmine. Adan na ibalod, gapo iti utang. Nang runak at dakkel ti utang mo iti kumaray. No idemandada ka, sigurado ang maibalod ka. Oy, si Kam ti lumabas iti paraangan, Manang Carmen, sa dino ti papanamngay. Mapanak makipurdiya, bakla. Os! Ay nawaw! Kaba alam ayamat ti agtrabaho iti talon? Ano sak ta sa anak mo't anala iti trabaho nga inaplayak. No apay ngamin nag-resign ka iti sigud at trabaho. Ay, wan nga rod. No amok ko maakas to iti mapasamak. Sa anak latta ko man nag-resign. Ay, hanggang kasta talaga manang. Ano sampay lang nga? Dumteng to ti panawin nga agswerte ka mat. Wan nga rod.
Pudnon samot tinaibaga ni Mari Gloria kanyak idi. Anyang iti imbagana? Uray manukano a prosperity ball ti i-display no jak amo ti agbayad iti utang ko, jak to kano umasenso. Kituan met! Saan met adakas ti umutang? Tinapatagkit amutay ti agbayad. Saan met adakas no mamati tayo iti kunada a prosperity ball? Angem, nayunan tay latta iti aramid. Pasensya kan Mari Gloria. 3,000 pa ilaang ti may advance ko iti utang ko. Manulaang amin ti tangdan ko. Sa maysa, adamot dagiti dadduma ang nakautanga. Tinapatag adda advance payment mo, Mari Carmen. Ay na, agyaman aklaunay, Mare. Awan anyaman na, Mari. Inutam abayadan dagiti utang mo. Iti kasta, maaddaan kamatan iti peace of mind. No awanon ti utang mo. Ang mga no isupay ti pagrugyan ti pagswerte Mare. Un nga rod, Mari Gloria. Ay na, mayat gayam tirik na numakabayad iti utang, Mare. Katuan mat ngamin, Mare. Kas ko nakitayan, maaddaan ka iti peace of mind. No makabayad ka kadagiti utang mo. Narigat mat ngamin no adda maag-agrabyado a tao gapo iti kinairresponsable tayo. Mayat gayam tirik na numakabayad iti utang, nanang. Ay nawaw, wanmat nga may nanakaw. Makisayan pa iti pampanunutam. Un nga rod, nanang. Ay na, agyaman na kadagit pamagbagayo kanyak. Awan anyaman na anakaw. Kahit manungay ti utang mo, asaan mo pa'y anabayadan. Basit na ang nanang. Inutag to abayadan. Tinapatag kita. Kat nabayada kun ti utang ko kadagiti dadduma ang nakautangak. Iti saan nga agbayag, mabayadak to aminan, nanang. Ay, nawaw! Saan adakas ti umutang? Ngamrumbang laang nga amutay umat ti agbayad. Saan matlaang adakas ti mamati iti prosperity bowl amakuna? Ngam kuma, nayunan tayo iti aramid. Iti kasta kat agprogreso tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.